Oh, bon sang. Franchement, c'est pas une mince affaire d'être William Shatner. Acteur, chanteur, propriétaire d'un énorme ranch et gros macho. Oh yeah! Je vais me téléporter dans le sommeil paradoxal. L'impossible est arrivé. Nous avons capté un signal de détresse enregistré. L'indicatif d'appel vient d'un... On a besoin de vous. Alors, tu as fini par revenir, mi amor. Oh, per favore. Je sais que ce que j'ai fait est impardonnable. Mais je t'en prie, donne-moi une seconde chance. Angelo mio, au nom de notre amour, abandonne ta mission. La seule chose qui compte, c'est notre couple. Oh, mi amor, enfouillons-nous ensemble. Maudit sois-tu. Tiens, c'est l'adresse où tu les trouveras. On a une pellicule de photos compromettante. On va pouvoir les faire chanter maintenant. Vous Je suis touché. Merci, le monde est désormais plus sûr grâce à vous. Bon sang, mais d'où elles sortent toutes ces médailles? J'y comprends rien. Ce soir, la circulation a été bloquée pendant 2 heures sur le pont de Brooklyn. La police est intervenue mais n'a pu empêcher l'incident. Personne n'a pu convaincre l'homme non identifié au visage de tête de mort. Ce dernier a fini par se jeter du célèbre pont new-yorkais. Et malheureusement, il n'est pas le premier. Vous vous êtes déjà demandé ce qu'étaient devenus les jouets de votre enfance? Si vous êtes à la tête d'une multinationale au chiffre d'affaires indécent, vous êtes sans doute trop occupé à compter votre fric sur les cuisses d'une pute à 10 000 $ la nuit pour y penser. Mais moi, j'y pense. Le maître d'armes tué lors d'une fusillade entre 2 gangs rivaux dans le ghetto le plus malfamé de tout Los Angeles. Le monstre se fait désormais appeler Akron. Il se planque dans un bled paumé pour ne pas payer la pension alimentaire qu'il doit à son ex-femme. Repéré. Dantos, aujourd'hui réduit à exercer le métier de sénateur dans l'état du Dakota du Sud. Triste destin pour nos héros qu'on appelait jadis les maîtres de l'univers. C'est pourquoi aujourd'hui, je rencontre le prince Adam, l'homme le plus costaud d'Eternia, le dénommé Musclor. Musclor, vous êtes maintenant vigile dans un grand centre commercial. Comment en êtes-vous arrivé là? Oh, c'est simple. Hé, toi là-bas, arrête ça! Par le pouvoir du crâne ancestral! Au secours! Il y a une épée qui fait des éclairs! Ancien chef des redoutables Cosmocats, c'est en ouvrier du bâtiment au chômage que Star Lion s'apprête à passer le cap de la quarantaine. Quand Mumra a passé l'arme à gauche suite à son cancer des testicules, les Cosmocats n'avaient plus d'ennemis à combattre. Il a bien fallu qu'on trouve du taf. Vous vous êtes tout de suite tourné vers le bâtiment? Vous avez des nouvelles des autres? Pantera est en tôle, il a pris 10 ans pour escroquerie et abus de confiance. Ah, et pour cannibalisme aussi. Après les avoir escroqués, les vieux plein de thunes, il les bouffait. Snarf sert plus à rien. Snarf très triste. Je sais pas ce qu'est devenu Snarf. Et savez-vous ce qu'est devenu l'atout charme de la bande Felibel? Ah bah, je suis toujours avec la bomba. Enfin, ce qu'il en reste. Ah, ça te dirait d'aller tirer à la carabine sur des boîtes de conserve? Mais ces jouets n'ont pas tous connu un triste sort. Soundwave, le Transformer, par exemple, a réussi sa reconversion. Après avoir connu la gloire sur le petit écran, il gagne sa vie honnêtement, comme tout un chacun. Dites-moi, Soundwave, quel est le secret de votre réussite? J'ai très vite décidé de tourner la page. Aujourd'hui, je suis père de famille et... Excusez-moi une minute, un client arrive. Putain, je vais avoir la chiasse! Cela vous semble peut-être modeste, mais c'est mieux que rien. Un salaire honnête pour un honnête travailleur. Je disais donc,